គ្មានអ្នកណាសន្និដ្ឋានបានទេណាញាតិញោមណាសំបីតែខ្លួនយើងសន្និដ្ឋានខ្លួនយើងអត់ចេញទេខ្លួនយើងតើខ្ញុំស្លាប់ទៅទៅណាអត់ដឹងទេអញ្ចឹងយើងមិនអាចមកសន្និដ្ឋានជាលោះស្បីខ្លួនបានទេព្រោះទង្វើខុសពីខ្លួនយើងធ្វើគ្មានអ្នកណាដឹងទេប៉ុន្តែដល់តែខ្លួនយើងទៅណាទៅកើតទីណាកន្លែងណាក៏យើងកំណត់អត់បានដែរ ចឹងហើយបាននាងទេរិកាម្នាក់ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមើលឃើញឧបនិស្ស័យត្រូវទៅប្រោះតាំងពីសាវត្ថីទៅដល់ក្រុងអាលវ័យបើចម្ងាយផ្លូវ120ក្នុង 100ដើម្បីប្រោះតែមនុស្សម្នាក់គឺនាងទេរិកាហ្នឹងកូនជាងដំបែងទៅដល់ក្រុងអាលវ័យមនុស្សម្នាផ្អើលឈូឆរដើម្បីមកកាន់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើម្បីបូជាទានហើយនឹងស្ដាប់បឋមវិសេសទេសនារបស់ព្រះពុទ្ធអង្គផ្អើលឈូឆរពេញក្រុងអាលវ័យ ដល់ពេលបូជាទៀនហើយព្រះអង្គត្រូវសម្ដែងពធព្រះអង្គសម្ដែងពធមើលទេរិកាមិនឃើញមកនាងទេរិកាហ្នឹងព្រោះឪពុកឯណោះប្រើនាងហ្នឹងទៅរកប្រដាប់ដើម្បីត្បាញការខ្នាដើម្បីយកមកត្បាញនាងឯណេះមិនចង់ទៅទេព្រោះស្ដាយខ្លាចទៅទៅអត់បានជួបព្រះ ព្រះងាយអីបានជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធស្ដាប់ព្រះធម៌ទៅបានមគ្គបានផលយល់ដឹងដោយបញ្ញាអាចធ្វើឲ្យជ្រះស្រឡះខ្លះតែបើសិនជាមិនទៅខ្លាចលោកឪពុកខឹងតែបើសិនជាខ្លាចឪពុកខឹងមិនបានជួបព្រះតែណហើយសុខចិត្តទៅរកឲ្យឪពុកសិនពេលដែលរកបានដើរកាត់កន្លែងហ្នឹងហ្នឹងហើយដើរកាត់កន្លែងហ្នឹង ចឹងពេលនោះនាងទៅរកបានអស់ហើយក្រេតក្រៃនឹងចកេះហើយនោះតែនឹកឃើញថាបើមកឲ្យឪពុកខ្លាចទៅម៉ោងបានទៅស្ដាប់លោកបានទៅជួបព្រះចឹងដើរកាត់កន្លែងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងលោកសំដែងព្រះធម៌ព្រះអង្គអត់សំដែងទេណាញាតិញោមមនុស្សចាំស្ដាប់ព្រះអង្គអត់សំដែងទេនៅស្ងៀម ព្រោះឧបនិស្ស័យនាងនឹងគឺត្រូវព្រះអង្គមកប្រោះដល់នាងនឹងមិនទាន់មកព្រះអង្គអត់សំដែងដល់ពេលនាងនឹងក្រេតក្រៃនឹងមកកាត់នឹងទៅព្រះអង្គទ្រង់អើតព្រះសុរងអ្នកអើតកកនេះយើងហៅថាអើតកកញោមចេះអើតកកទេនឹងអើតចឹងអើតមើលទៅដូចថាមើលទៅនាងណាស់ណាញោម អើព្រះសុរងអានឹងភាសាក្នុងកម្ពីបៃដកហ្នឹងលោកថាអញ្ចឹងអើព្រះសុរងហ្នឹងគឺអើកកចាដល់នាងនោះគាត់មើលទៅឃើញព្រះអើកកមើលមកនាងសុបាយចិត្តណាស់ញោមអូអញឡើងទៅជួបឪហើយដល់ប៉ុណ្ណេះគេរៀតគេច្រៃចូលទៅរកព្រះតំងនាងដើរមកក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសួរ មនីលទេរិកានាងទៅមកពីណាសួរអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ថានាងទេរិកានាងទៅមកពីណាត្រាស់សួរអញ្ចឹងទេរិកានឹងតបថាបបិទ្ធព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គមិនដឹងមកពីណាឆ្លើយចេះទៅវិញឃើញណាញោមមេនឹងឆ្លើយ อันนั้นគេខឹងមួយណាខឹងមកសំនួរណាចុះនាងទៅវិញទៅណាបបិទ្ធព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គមិនដឹងទៅណាទេខឹងពីរឆ្លើយណាក្មេងឆ្លើយយាយៗប្រថុយជន់ជាខឹងហើយក៏ឆ្លើយដាក់ព្រះផងហើយទៅឆ្លើយតែអញ្ចឹងអាមកពីណាមិនថាមកពីណាទៅវិញព្រមថាទៅណាទេតែមិនដឹងទៅណាទេព្រះអង្គសួរថានាងមិនដឹងមែនឬដឹង
đăng đăng bằng đăng niệm đăng mấy này lệnh đăng với nhá để chờ đôi hạ bây đôi vừa có phong có phay lên sau đôi thật luôn anh không ấy trời đặt bề hành chân tới chía nè nơi chung với nắng khăn sầm ba nằng niềng tham mau bị ca khnam tha tha tử vinh tử tiệm tha tử đây sơ tầm đầm tờ na cuột chuột đấy đấy niềng nó cuột đấy ta bờ sơ rương đang cao miền nơi sọc dương một lột tê hay thai chân cái thai cuột đấy mày đấy nhau đắng ấy đắng ấy đắng vậy nhá đắng ấy được đắng vậy nhá mày đó là được đạp rất được chọn cuột mày mày đấy nhau nhớ đúng là ngày bị thiệt mới và thôi chân đằng lái nâng lục chập và rõm rương đằng khẳng xâm bà ổn chật bán mơ khơi anh ta chật rồi bỏ và thôi chân nâng khẳng hai bởi tục ở nơi tiết cả lọ chất nó mới bạp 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 nhôm nhôm để khẳng nó chẳng ngã nhôm bán đấy à chật bạp nâng chật tầm ở phê tế ẩn mên ẩn mên chật ở nhà nháy dư tế tầm phê tế chật bạp nâng mọc lọc dương bỏ chẳng bạn bảo tra su mình đi tìa đi cá để than niên mình đăng mau bị na nóng miên ăn từ đây chẳng mấy chua bình dưa bỏ sai mình tỉnh mới để tham mình đăng mau bị na bỏ bật bảo ông đo chấm ra ấn nhóm bảo ông để tham mình đăng mau bị na ní mình men mình đăng mau bị thưa ấy tê ở bục bảo tăng bực ấy nó tất cả khna đồng bày ở bục tổ bay tại để nhóm bà ông tham mình đăng mau bị ná mình đăng triệt môn đăng nơi ná tế ban mà cao trả lời nè chẳng triệt môn nhóm bà ông đăng thế đăng tham mau bị ná tế để hai tham mình đăng mau bị ná đăng bàn nhóm ta bà ông mình đăng cứ mình đăng mau bị ná tế để nhận nhóm đăng đấy à, đăng thế mà khởi mình khơi như thọp lư nhôm nhôm còn từng vậy đó chuyện muốn nó cần á nư nư ấy tê và đa tê thì đa ấy chứ nghe cái ao màu cao mà đông vinh hay tập lọp tập tê và đa vinh trẻ ư ư trẻ po po mà nè đôi chìm ai đăng đặc luôn ai mau bị ná và lột luôn ai lột đăng mau bị ná đấy nè mẹ đấy nhôm nhớ đúng dưỡng ăn đắng em mẹ đấy nhôm và dễ phiền bất đấy tia thì ca nó còn dây chứ mà nó dương đấy cái dương ngọt đắng này tại mà đâu khá bê khá để xa chô đấy kê bà chô miền nẹ khang ba là mấy chô chẳng thấy kê bà chô nên này chuyện muốn tê bà đá đó kê tạp dưới này đi hả tầm mơ đó này tê bà đá này cảm muốn bà bùn bà ấn luôn dương ngọt đắng bà kê thai chẳng chô anh đừng bà bùn bà ấn mà anh tầm mơ cao nên này anh ấy bê khá vì ai chẳng đây thơm á chụp bay nè ai sợ sợ nè cho hụt chứ ngạ màu mà thoai hình cung á rồi mà bạp mà như ngài quạt quạt mà đó quạt thả tam phơi khnông mà bạp cả ná thả để côn ní chỉ côn rồi bó niên khó mau nó nặng nè thả à thả nó ra niên khó mau hay đó quạt thả thả côn bó rồi bó niên khó mau nó nặng như ngài mà đặt tổ nhộm đắng á ní phải không cái phép á đâm miên mà nè tiết pi nè ở đây một quần cất khang chẳng đài khang nè nông nông phải không đài cất thả mà ní vì muốn chia chia nè sẽ chẳng bằng bọt nơi nông nông thua thôi nó tại đó là hay cái chặt ao mau đầm bay chia lục song đào tisna prosat nè tại tiệt à mò tiệt à chết à bò chớ ba là chớ ba đầm mùi tiệt nhôm đang tâm ấy cứu cứu sợi đây cả ta cật ạt ma nó bị muốn đây quạt cả ta chiết muốn bị côn nó vào đây cả nà hay để tha vào đây nó để xa mấy bàn bay bạc nia nâng mỏ búa tha ạt ma nó mà đưa chở lao nè mà đưa cái bên cái bót nè ấy mình sơ chế sắp hai phần của bốn này của bốn đạp hai phần khăn khăn làng chi xe nóng tụt tia xe khăn nóng xe nóng bại cho cái nó bạn đi côn nóng bại cho cái đó ngay cả thái này có tạp chân á nhớ này cả thái chân
hay vì muốn nó ăn mai nó sẽ đánh tiếp thầy vô trả nè hực hả tại sao đây bà sơn này dương tây on đừng biện chẳng chẳng dương ăn đăng khuôn ai phán chẳng tây tây on thế mày nói nhóm tây khai dương từ ham khẩn phơi non phơi kẹo phụ quận vậy ấy dương chẳng đại ư ư a a po po chẳng tới là chẳng mến còn chẳng thôi đó là mưa tới đây quạt quạt nó được buồn dương ngay chẳng á này việc chẳng á mà thoát trẻ kia kia ấy một bốn đấy chạm ấy chặt chìa này nếu mà sát ok là rồi bắt chặt chìa ngã đây có đây ở đây chuyện muốn đó nè nhìn không này này là pe club mà sân gì dương chú dương anh sẽ đạp hai phá tam tam kru như vậy tam pleo không ai như vậy dương nó chú đăng thật chuyện muốn dương chạy tại khuôn dương đang việc đăng à lấy nhôm nhôm ta kê thai chân hay nhôm ở đằng khuôn ai nhôm châu tam kê thử ai mình ra ngay nhôm khuôn nhé mình đằng bà khuôn riêng ta đằng màu bị nào thôi nè à lấy đằng nhôm là thà dây tam phịp trẻ sẽ đấy thà đằng khuôn ai cả bị nào màu thế này mình đang thà màu bị nào mà cả không buông mày thà nên bộ ăn cái sao nữa á đằng thế đằng màu bị nào thế đằng này này và cả bị mày phải nói ra màu bị nào mà châu buông mày đúng không đằng đằng màu bị nào chân tia thì cá nó có thác nhóm bà ông tham mình đắng cứ mình đắng mò bì na đấy mà cá nó đắng này thế này nhóm nó bê khá sạch lốt anh mò bì nửa rúa anh mò bì prai anh mò bì đê để chan anh mò bì mà nốt đợt đá anh mò bì tê và đá anh mò bì prum mình chẳng nghe nhóm tại xưa thì dựng đắng luôn nhé vì ọt đắng à ta ngọt đắng đắng để thác niềm mò bì na nhóm bà ông đắng mò bì na nắng chùm lai để niềm lai nó cứ trong bàn nền chân ba nè nó chung bình nó đã ô niềng nó sạt nó từ bốn thành niềng nó chơi để hay niềng nó sạt nè chẳng mà bọn xua tiệt mà ní tia đi ca cho trên bị đi tới tới nà bà bật bọn để nhom bọn sai tham mình đăng tới nà cứ bế để nhom bọn slap tới mình đăng tới cái nơi tì nà thế đấy nhom trăng nít mà bị chẹt chun nhom bánh mính mà thả khuôn dưỡng sạp tới dưỡng đăng tất cả đời nà mình dân nhộm chứ đời dưỡng ai ta xoan để than ơi mai ơi dưỡng đã có tất cả đời nà bàn đấy hát bà này mong bi dưỡng xoan để than mà đai dưỡng ở phục dưỡng tất cả tì nà mình bán ta đâu thể thôi bồn chân tục ở hời sự cua đó nhộm sự cua đó và anh ấy ủi tì hoa ta dưỡng tới từ thôi đầm nát tư cho mỗi kê cho mỗi anh buôn đọc nè thấy kì đá ạc mên bài thế tỏ vịt bài mà nè mà cái chọc tớ nè rồi ấy tớ phâu chẳng ai khai khai lô vào ạc mên kì lụ bài lấy dân vịt bài tớ hay dân khuôn anh kết à ơi bạch vết chứ bởi đọc thấy là cái vịt đó dân bạch vết chứ chăm tớ xì mỗi kê mỏ bạch vết chứ nên đang chuyện đây là bê tật đó kê hộp được nê kê hả anh ớt dân bạch nhổ chân vô lỡ sự cua hơi mỏ thôi sự cua tốt à hai đặng mà cái chọc tôi à hai bị sự lực chia chưa sao hết chả bị đau chiến đau tê cái lại hốt dương miền bờ dương dương ăn sừng khâm là cái đậm nhé ai sao khá về khá với ọt nhé nhớ không giang nam mình nhé bồn mở rồi ngay tiệm cái nào nó phải tiên cứ thôi sự cua tốt cả lần ấy mà đai ở phục dương mình bàn tờ tê và lột tê mình bàn mong mình nuôi sự lột tê tại quạt bàn tờ à bài ở phùng năng bọn năng để sự cua ở quạt ạ thế này nhóm thưa ạ pro khuôn dưỡng với ạt đăng thòng chất tầm rong dưỡng được sao là than ở quạt này mình chắc ngay nhóm nhìn nhóm ấy khơi quạt từ quạt khơi quạt xong xa lấy ní bê khá xa tô nâng bọn quạt tức bắn tay môn nâng quạt chô quạt môn nâng quạt rô xa khơi nhá cả lệ quạt nâng pinh cầm lắng cả lệ quạt nâng bò co và chi và căm rồi xin châm dưỡng, dưỡng mạch đăng thật quạt thứ ba bây khóa. Đó bình châm dưỡng mày nè nhôm. Dưỡng ở à lấy nơi tôi, quạt ở à lấy tế rồi xin châm dưỡng. Bê khóa về nâu chủ mùi à của họ, nâu chủ mùi à cập kỳ, nâu chủ mùi à lẹ liềm, nâu chủ mùi xâm lập sạch, nâu chủ mùi rương ở đây chết ăn á. Đầm bấy bán, tập xâm bạc tầng ở nâng dưỡng mong châm dưỡng. Dưỡng mình đăng nè, đó là dưỡng đăng cả đây, mình ở đây mình một cuốn quạt hạt đòn máu, đòn bê, đòn là dũ
mẹ ta hồ sal ư ta hồ sal hai hay đạp pê để cất ta hồ sal chứ cất cất đi khơi ta sal hốt bằng dương bên tăng đặc quả đặc cầm môn nè nè nhá nghe nhớ đúng đòi hỡi ạ của sal nâng pê khlác chùm rối nhói tứ và đệ sàn thị nữ tì cờ lấy mình xong rùm tì cờ lấy mình xong rùm nốt bởi ta bay ở phôn chìa prét trời ta chăm bốn pin nè nhiệt để trở từ ao chị đại khan ăn ai hồ ấy bán ấy nhung nè nhớ đâu nè chứng sọc mày dương miên tùm lọp lõ bồn sạp thử bồn mà đong bà ngay thử mà đong tiết mà rồi ngay mà đong tiết tạm hồng xoay tạm chân ấy là sai sầm bốn ngay tiết đấy nhá miên sai sầm bốn ngay miên nơi càng chia cái đó miên bồn bà ngay hết miên bốn ngay mà đong tiết đấy cái thả chè bà ngay mọi đằng khuôn, vòng buồn thế này, mọi rồi cầm nào thế này, đào vòng buồn khai đào ngay khỏi mọi cả chắc ẩm bơ ngay cái thơm đòn ẩm buồn ngay thơm đòn, bờ ta mà nay là đã bàn một tia rồi ngày mình tí còn nới tái, thứ bốn bàn này, thế này nhóm, đâm bay ấy, school cái lô quạt tất cả nền nắng bán này, ở từ bốn này, ở quạt này, thế này nhóm. Chứng à thma lực mà ní thma chong và chạy thá khuôn dương mình đang khuôn dương chứ bạc phong thầy dương tầng nà ta dương tầng xoan để than kì dạng đuổi mà đây mẹ nói nhộm à lấy ô tí ho chỉ biết vào đây và phôn nhộm ngày nà có ọt sọc khá nè đây ngày nà có chlúc khá nè đây tí ho vào đây có chlúc và phôn có chlúc hay à xì cái đây sọc nóng ọt đăng ọt đăng thả hồ mấy chết bắt đầu phố đây một bốn nước và cái đây là hai hãy sắp một số vật mà mới để con nè tê sinh à chọn số để con mất mạch ba rồi ngay cả nạp đây một bốn số nền hồ chứ hãy hãy ở thầm mà thầm mạch ở thầm mà thầm mạch và mà nè chế thô ở thầm mà thầm mạch lộ chào thì họ chứ có số nền ra ngay hãy đào bê hãy mới để con cả nạp chọn mạch ba đây một bốn cả nạp số nền ra ngay chứ anh ấy bằng giấy comment ba rồi mấy comment kruti ấy á bà tham gia chơi tiền mà làm mấy chơi thà ban anh ấy bằng giấy tam play thô bật bọc đó à tham gia đắng à đắng mẹ nè nhớ à đắng hai tay ban mình đắng bị pro nè tiền pi nè đắng luôn ai tham mấy bạn trẻ chơi luôn này ở đây mấy bạn trẻ chơi luôn một mấy bạn trẻ chơi luôn ở đây nè tiền pi nè đắng hãy đâm mà à tham à cắt mày đắng bả tham về mình đắng này mình ra ngay nhóm bơ mình nói tè chỉ mới mình nói không chết riêng tiếc mình đang thật thơm mấy mà một toa chết là hôn đấy tại bà phải thắng đời xa về kha về chết tập ba tới chào chứ chưa phải thò thò ná để thưa ở chết năng về chết là chào năng à rầm khấn cả tam à rầm ná cu crop sừng cốt à rầm mùi nô anh đang ai phải bàn chứ ngay nhóm tại vậy đó, ở sân thì than chua nhôm mà sân thì than bán má nương đôi nhôm sập tới sân than sang say để quạt tới than số à sang say à sân thì than à tiê ní đôi việc mình bỏ quạt đấy, nào nhôm đó, anh đang ăn bỏ quạt đấy, đôi chân này bàn tiê thì cá nó quạt thá, nhôm bỏ ông đang tới nà đấy, má nương sập tới ông đang tới cái này nà đi, nào nhận nhôm đó. Nè à trăng nâng mà chọn tế bạp nhóm ta mà đai ở bốc đời sạp tớ bê khá đời xa đời dưỡng gọt tớ à bài dưỡng phùm chân dưỡng trời ca bởi chun bọt nơi gọt bố hẹt ấy bàn trời tớ bởi chun dưỡng bởi chọp cả tập bởi cách môi ná xong cả hạ thua đông phém chọp cả tập bởi cách trong khối nâng ná cứ nè sạp cứ mai ơ sạp tớ con trời tớ thôi bọn chun nâng mỏng chắc này cả tập bởi cách nâng bởi chọp chân mỏng hay xưa thôi và mang ngay bàn chốt ok đờ rạp nát đạch cho phân chốt thôi ta tại bà nơi tầng hai ông nó cho đỏ tế thôi ta hay mình bách to là thôi thông đông bọt lùi á đã bà thôi nè còn ta chun chạc tôm chun ép xài à bọn nâng ai quạt bàn cực dạng ăn mên ấy bà bà đấy mà đấy nhó xài ơi là hô rồi dương về chọc cái tầm cái bờ dương gì con lọ tôi đã thôi bờ con mình lọ tế anh em mình tới bà không thế bà con mình lo kìm phương hai mà đấy nhóm tại bà con lo
kỳ nực khơi cái lỗ cọt sập tới được cả tì ní tì nú bàn dường chỉ nẹt thôi bón ở từ chùn cho bờ sân mà thả bờ sân đấy nè bờ sân bờ ơi dường mai dường sập tới sẽ từ từ bờ đệ sân thị than xua tê và lộ rứa máu cao chiêm mà nô vinh mà thấy chân lắm việc cầm lo hai rứa cầm móng hai hay đó hay à không để thôi bom nó cất mạnh nhỉ còn thôi bom là bà con mà cao chiêm mà nô phải nào hay bà con ta cao chiêm tê và đai nó thôi mày mình khát ta tê à đó châm lấy chơi tha mình khát tê hay đây bạn mình khát bùa dương thôi ní dương thử sinh xong bọn khuôn dương đấy nè dương thử xong bọn khuôn dương đấy nhộm mùi tiết ụt tư ở nhiệt rồi bọn dương mình men nhiệt là mùi tiết nhiệt sẽ ra nè nhộm nè nhiệt triệt môn nhiệt triệt tỷ phí nhiệt triệt tỷ bấy nhiệt mà rồi triệt môn nhiệt pram rồi triệt môn nhiệt sẽ ra nè trời ca tiêm tiệm bọn đầy nhộm phơ đang đai mà nè nhộm nè hay nhóm thời ca bon đạc luôn này nè nè rồi ấy phơi nấy cái hai thà chân là cạnh cạnh xong bon nhôm ta nó xong bon đấy bỏ ắt phơi bon nhôm mà coi bắt chơi sập lộ tê khai đấy nó sẽ cạnh để thời phơi bon bon nhôm ta ni môn bờ sang chim đàn bờ bờ đất pram ống sa ma tiền sát là nó cạnh bon bon nhôm men cạnh bon bạc màu chứ nè màu trăm từ tua bon té cạnh để phơi cứ cạnh nhôm nè phổ màu bon là nó ngọt nè phổ màu bon luôn ai mẹ nè nhóm xong bây giờ khăn ông bẹ lý của công miên nhiệt tệ bẹ lì bò để chạy đầm bầy nhiệt bao giờ đà vừa ở nhiệt mùi tiết tê vẹ bẹ lì của công đẹp sai tê và đá là đây à, mùi tiết à tệ thệ bẹ lì của công đẹp phơ ơi một cơ để lẹ lục này ta can lục không mục được cái này mẹ nè nhóm rì chỉ bẹ lì ở nên phơ ơi rót nhưng phơ rõ ngay nó bằng lan bằng một tô bằng tiệc bằng xây xây nè nâng sẽ để đi chạy về lý nâng thử bò để chạy chun rót đây mà nè nhóm nâng nâng sẽ thua rót đấy bạn đây à cả lấy để nhiệt để về lý thua nhiệt nhiệt đấy lẹ lộn đi cha sầm nhạc luôn này từ tầm miên sầm ram luôn này đài mà nè nhóm mẹ luôn này mình ai yêu đâu nơi ở bồn đây trai tầm miền bồn chuối trò trồng dương nè nhôm nè chẳng cách sần sầm bồn mùi ní bà sân thì cọt tờ cọt mà nú cọt tờ cọt tê và đá hai hai bà sân thì tờ tê và đá bà ông ra không tờ đá cọt tờ số thá ai căn tay chùm bà ông chìa phê vô phía bà tỏ tiền đòi ông nạc đi bồn ní thế nế ừ bà cọt ọt tờ tuôn bàn tê tê và đá cọt ọt tờ tuôn bồn dương bàn tê ốc và má ta nâng bài cám và chạc chọc trên chọc nó bị chướng dùng bài tự chướng cám nó bị thật máu lời dừng bọn bà chun tới kia mình tự tuột bọn bọn nít rơi tự lọc mà dừng khởi nét nhớ đúng nhớ đúng chứ dừng bà chun ớ hả bà chun bọn ớt ớ thì đôi phần tiên mà đài nhôm men tiên mà đẹp mà đào mà đẹp đào hay nhôm một to che lỗ cột cột kia anh ấy nơi ta đài ọt ọt thì sai rằng mấy cầm ọt mình nhớ nghe nhôm chân bán tia đi ca nắng thá nhôm bọn mình đang từ nà tê rồi mình đang đặt sập tới từ cá tì nà chân bán bọn xua tiệt cho ta thà cột xua ta niêng mình đăng men rứ niêng thà đăng đó là niêng thà đăng mẹ bọn thà đăng mẹ này ắt đắng với nhau phải cho hai đôi mà đấy mà đón niên thả đắng hay mà đón niên tham mình đắng bỏ hết vợ ông đó chúng ta hết để khi ông vợ ông tha đắng cứ khi ông vợ ông đắng rương mà một cột đắng thật khi ông vợ ông nâng sập cái đấy nhiều nâng sập để khi ông vợ ông tham mình đắng sập ngày ná về ná mau ná tại khi ông vợ ông tiên tay nâng sạp tay mình đang ngày ná màu ná về liền nà nhớ nhìn nhớ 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 trăng ni để hai đã khi nhôm trăng đang cứ đang ta sạp à lấy nhôm mà má sẽ đang ta sạp được cái đấy đó mày nói nhôm mày ná mà tại đấy
chật bài cầu nó lỡ cầu nó ngộ bà đồ cầu nó bàn mùi mùi quá mà rồi nẹ ấy miền cầu pi bị nẹ nó rủa hay mà xa khỏi tiến đằng bàn cầu đó xàm chiêng sai nó lười chư cứ đổ mục ấy nó mày đấy không khoanh phong à xịt phong score phong chiêm phong hay pháp của cháu ơn tí hay là chẳng có vừa khoanh nó vừa la ơn tới vừa rôm mặt ở say chiêm dương nó đừng đau bay đó đấy mà xa khỏi nữa nhộm mà xa nhốm á hùa hay mụn đấy bài bay cáo ông đang mà xa hạt má đang mấy đấy mẹ đấy nhộm nhôm nhôm hôm trên ấy phạc si ấy sẽ bái tại sao có phép về bà hay đã lộ sang ngặt bên phạc si ấy nà thế tại à hà để nhôm tinh máu nó sẽ là giảm mình chẳng nghe nhộm bà lại nà sẽ đó ớ bà kênh lô à sẽ đó kênh lô bà nà sẽ đó nó gây đạt nằm mọi hai chẳng dù kênh lô à sẽ đó à, đạp kênh lô lô sẵn có về bà bò chẳng về bà đôi tật khí mình đang thay dương đòi cao mình đòi thế bà đòi thế mình đang thế tại đang mà mốc thay dương đang sạp mẹ nế nhóm tại mình đang thá sạp màu ná bê nà bê nà nế à trọng nâng ấy từ không sinh xong mầm bơ lò chia bà chăm bà dương đang thay dương đang sạp mẹ nế nhớ nhóm mẹ hay rương ở đây khá ai lẹ bán lẹ tư công áo tờ sọc mà nè ai bê công đập chuộc bê nà là bê khá tư mẹ nè nhớ nhớ không nè ổ tí hoa chà dân căn phọc xoa phọc á cho phụ năng được nế nế ổ tí căn chứ mà dân căn chế vì chuộc khá nè nhôm nè tại bây giờ mà sử bạch việc căn là kháng vì chênh tạm này ọ mẹ đấy nhộm chẳng công nành như đi bật ấy kháng bê là mòm tất cả lô vực cung chê khla mẹ đấy nhộm đó tại sử bạch bê sử bạch kháng bê chênh tạm chú bạch đại ọ mẹ đấy nhộm chẳng bê cái rương ra khla ốc bùm mốc tóc bùm mòl tôl bùm thô bùm bạ chết công áo tại anh bê chào khá tơ, nè nhóm bỏ chào khá tơ hay ăn mên là nam mà nè để thả mình vào bạn thế là lơ phan đây nè ai ta chia vào thuật chuẩn cứ sật tay chia nè đây mên hư rương ra tầng ọc cụ rúc tật khá nè mẹ nè nhóm tại bà chăng ở sra khuôn ta dục rương khá ở vì ọc chênh bị khuôn sân nè ngại dớ thuôn nè, rương khá thuôn nè đại tư vật nguồn nó mà đôi chá thuần riêng khá mê tại khá mê bảo ập chê kịch ập chê ấy thế hết tại thuần tròn là ngọp á khá mê nhá khuyên khá còn là sân ai ha sao hoặc là hủ ẩn khơi nhá nhóm tròn ngọp á là sân ai ha sao nhá chê tầm rộng đôi nhộm dương kịch là khá mê còn là sân ai ha sao thuần dương bảo bạc đòi ngọp á chụp mấy nắng vợ toàn ban xoan cắt đôi chỉ vật nhôm thế nhôm mến đã sai ha nè đau chốn mà mong thấy tiết của xà côn chai rô si trọc sầm bát bồn xạ tua nè ti để ạt sư đua lên mẹ nè nhôm thương ngôn tử càng nghe thống bạc cho cả thùng bồn xạ thống bạc rương cả thùng mẹ nè nhôm không à miền chả đá bạc rương ở chả đá miền ấy sao hết để giặc ruộng nào chẳng riêng xuôi mày xuôi dưới tập lên này miền chẳng miền từ riêng tam prepe khla rương khla ao từ sau mà để ai mình bàn ó cua cả công prang ao ấy nè nhận được nè đỏ thằng hai ông hai đào tranh tay chọc hai mẹ nè nhận được không nè nơi chui trầm trấy việt nam tục chẳng bật chui bàn tế chui kịch cao tế thời chính dục thua mau bị cha đàn na anh đăng thở anh ngọt anh mình đăng tại mình đăng ngọt ngày na mẹ nói chuyện không thấy ai xong ông pơ là o ấy ban cục giang nhá nhận không nhá ông pơ là o ai phơ ban phơ không biết đàn na mình miền rương ấy sao mày bây giờ rương chưa nói nữa nhở đôi ảnh na thật bận đấy mà đó ở rương này rương đó nữa tại xưa ảnh na thật bận thở ban thở ban đường chả nữa mà hà sẽ thay phong hay
Bởi kết tới khởi là nè, mà ra nó không tế hắn rộp rồi nè. Hay bởi kết bị bêl về lìa cất, tự chuông mà đó lắm bay khai, phải hàm hồi ở tế mà đó nhớ, phải ở tế á. Tại tìm phát á, cất nâng miên bêl mà sạp thổ ban, cất nâng miên bêl xong một bó sốt ban, cất nâng miên bêl thì môn bó xong chăn ban, chứ kết mới ổ chán á, nhớ không đó. Mẹ nhớ nhớ nhớ. Thế xưa xưa cất, rương tích ấy, rương chả ra hơn á. Rương chả ra. Lúc dây bị sạc hà. Cất miên bêl thơ bó sốt ban. Hãy cất nâng miên bêl. Bởi lật tật đó cô, sở lật tật đó cô cháu thơ chùm nuôi bán tiếng á, nhớ nhớ mở. Hãy xưa đã tích nè, mình tích tê. Tại sao cất miên bếp, thầm miên, rồi hốt đó tới chia. Ai ra dựa bộ cô phòng. Mẹ nhớ nhớ. Bà dương mình bàn kịch ảnh nâng, mình bàn đọ khlia thoảng nâng tế. Chết là sốc xùm mốc tư, prăng tư dư tư. Cả chỉ bà nhà hà, rốt sẽ cái đấy sốc đặc luôn bà. Họt sân mai chỉ bất tìm phốt, sạp tư nơi ta họt ta đài. Mẹ nhớ nhớ nhớ. Hãy họt mai chỉ bất đây. Sạp hãy nơi tại hot tại đài. Chẳng dân cua sạp niên tia đi ca ní kịch bí chá đà nà. Hãy rút ở đây sang ngọn bư lọ đối chia phân này tẹ khởi nà nộp tự tiên. Bôn này tẹ khởi nà nộp tự tiên ní. Chia cả tập và cây côn đà lọ. Trâu tại thơ hai côn lọ. Trâu tại sang ngọn bư lọ chun hai. Nè nhớ nhớ nhớ. Cứ chun cổ xa lý chung phúa. Lô cổ phục này mà đáy đa tua cả tập cách chia cắt tình yêu cả tạo về tì bộ cố. Chúng mô thầy dương bàn sang bồn năng hài. Thế đấy nhộm. Hãy dương bàn bình chún bồn ní. Đó lô cổ phục này mà đáy bàn. Chẳng bàn dương thơ bị thi tầng ổ ní. Mình mèn chia rương xua lấy bê lê liên ní. Bà xanh chia nhô mình thơ bón tục ngày năng môi cả đáy công sáng. Cả hiện sự bài chết đấy mà đấy nhộm. Hãy mở bọt chứ mà xua lấy bông. Mình xua thế. Nâng ai, hãy sọc chết cho mơ rồi vốn là nhiều phong ấy phong mình sửa lấy tái đầm bay ấy. Đầm bay chỉ cắt thì nhu cả tạo về tì bộ cuốn. Bàn thol của xa lý, xâm rạp bình chún ơi nẹ xa lạp cư miệt đá về đá chỉ nẹ miên cùng nhóm. Hay nàng bàn bôn mùi phân này tiết, xâm rạp ốc và thom chết bọc nhóm ở miên bôn phong. Trò trung nhóm ở miên bôn phong. Xong ạ nằm mô tình đi. Kịch thập bản năng cho, còn bây anh bây ấy. Sạp thò và nâng tới bàn phù rùa, ta sạp thò về anh bình sâu phù rùa thế. Chưa thay mà chạm lụa từ cuốn lụa ấy trong thay mà. Nâng ca xong đá anh thò tê xin á, bà mạng bà nê. Lời lụa quá khát dạng đá xong bà phây tô. Bà kênh chùn bôn phù quân mê chạc bụt bà sát nhôm nhịt tăng o. Sọc chùm ra ơn cực cực ni xong ạ nằm mô tình ni. Nhân sang cực bình ạ xong bàn ta thua tê xin á chọc bà nê y vàng. Sao.